in unit number 5 tree and graph. Okay, तुमच्या क्वेश्चन पेपर मध्ये there is one question compulsory. Draw binary tree for following data. Or again another question is draw binary search tree for following data. Okay, these two questions are very important according to your main written exam. Suppose data is given like 20, 30, 10, 5, 8, 45, 9, and here data is given 10, 5, 30, 35, 15, 10, sorry, 10 is here, 25. Okay, question number 1 and question number 2. In question number 1, type of tree is binary tree, and in question number 2 is type of tree is binary search tree. Both trees are different, but there is one similarity between binary tree and binary search tree also. Suppose, okay, I have one question. Suppose my tree contains following nodes, like this is my root node 10, this is my left side child, and this is my right side child. Okay, suppose in exam there is a one question, state the type of tree, state the type of given tree, right? Okay, your class test 2 is again MCQ based, right? पहिल्या क्लास टेस्ट मध्ये SYCO2 मध्ये 20 out of 20 कुणालाही मिळालेले नाहीत, आणि 1 मध्ये फक्त there is one single student. Okay, question is state the type of tree, and my options are: first option A, general tree; second option B, binary tree; third option C, binary search tree; next option is A and B, next option B and C, and next option, last option is last option A and C. Okay, and none of these. Okay, कोण सांगते याचा आन्सर? State the type of tree. There are total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 different options. Which one is correct? Okay, chat मध्ये okay, option E is the answer. सौरभने दिले, हंस शिंदे option C is correct. Okay, सौरभ पोटे option E, आदित्य सिंह E, प्रतीक शिंदे D, सबा प्रथमेश प्रीति E, प्रज्वल देवड़े binary and binary search tree means BC ते E.
ओके, जस्ट चेक. अजून कोणाला काय आन्सर वाटतंय? ते आशिष साबळे डी. अजून बाकीचे, अजून तुम्हाला काय वाटतंय काय आन्सर असेल या क्वेश्चनचं? Question is, state the type of tree, and tree contains total 3 nodes. Root node contains 10 and children 20 and 30. Okay, Vinesh A and Vaishnavi B and C means what? Option number E. Okay. The most of students given option number E as an answer. Okay. बाकीचे नुसते बघणारच आहेत की आन्सर देणार आहेत? कोणत्या टाईपचा ट्री आहे हा? खाली ऑप्शन पण दिलेत तुम्हाला. ओके, इन आवर सिलेबस फर्स्ट आपण कन्सेप्ट बघूया. अगेन सिद्धांत पाटील बी अँड only B. Okay. There are how many types of tree in your syllabus? Total 3 types, right? First one is general tree. Second one is binary tree. And next one is binary search tree, right? Binary search tree. Okay, there are again different types available in data structure, but according to your syllabus there are only 3 types in our syllabus: general tree, binary tree and binary search tree. ओके, ऑलरेडी तुम्हाला मी हे शिकवलंय. जनरल ट्री मीन्स व्हॉट, बायनरी ट्री अँड बायनरी सर्च ट्री मीन्स व्हॉट. जनरल ट्री मीन्स व्हॉट? मेन रूट इज सिंगल, राईट? ट्री जिथून स्टार्ट होतोय ज्या पॉइंट पासून तो रूट नोड सिंगल असणार आहे. बट अगेन each and every node having any number of children. Means what? 0 to n, right? 0 to n, and any type of tree is belong in general tree type. ते म्हणजे कोणताही ट्री आपण घेतला तो जनरल ट्री असतो, राइट? जनरल ट्री means what? Here option A contains general tree, option D contains general tree and option F contains general tree. नाव या तिघांमधून एक करेक्ट असणार आहे. बघा आता दिलेल्या आन्सर पैकी किती जणांचं करेक्ट आहे, किती जणांचं रॉंग आहे आपण बघूया. ओके, फर्स्ट दिस इज an example of general tree because कोणताही ट्रीचा टाइप घेतला तो फर्स्ट जनरल ट्री मध्ये आपण कन्सिडर करतो. जनरल ट्री मध्ये एक सिंगल रूट नोड, सपोज A, and it has many children. Okay, suppose it has 3 children, C, E, Z. Okay, again C has 1 child, F, and Z has 4 children. Okay, so रूट नोड सोडला तर नंतर रूट नोडला सुद्धा मेनी नंबर ऑफ चिल्ड्रन असतील. ई ला सध्या ई हॅज 0 चिल्ड्रन, राइट? सी हॅज 1 चाइल्ड and Z has 4 child and A has 3 children, right? Means what? There is no limitation, right? 0 to n number of children तुमच्या नोड्सला असू शकतील in general tree.
Okay, now come here for binary tree. There is one rule. Each and every node having children less than equal to 2 maximum children किती असणार आहेत? एकतर 2 असतील, एकतर 1 असेल किंवा 0. Right? Means what? Suppose my example is A, right? Here B. This is again general tree and binary tree, right? Because it follows the rule, right? 0 child, 1 child and 2 children, right? He condition satisfied होत असेल, then we can call it as binary tree. Suppose another example 2, 5, 9. 2, 5, 9. This is again binary tree because 2 has 2 children. Condition satisfied, condition is true. 5 has 0 children, 9 has 0 children. 0 is again true. So it is binary tree. Suppose my another tree is 2, 4, 5, 3, 9, 8. So now 2 has 2 children. First condition is satisfied. 4 has 0. 5 has 3 children. Here condition is not satisfied, right? So this is not binary tree. This is not binary tree. Okay? It is general tree, but it is not binary tree. Okay? Because general tree nodes having any number of children, means here 2 has 2 children, 4 has 0 and 5 has 3 children, right? So it is a type of general tree, but it is not a type of binary tree because my node having value 5, it has 3 children, right? So it is not satisfied the rule of binary tree. Okay, this is the rule for binary tree, and now here binary search tree. Okay, binary search tree. Binary search tree follows the first rule of binary tree, that is children capacity is maximum up to 2 children, means children capacity is less than is equal to 2. Means what? Each and every node having 0 child, 1 child and maximum 2 children. Okay, after 3 then condition काय होणार आहे तिथे false होणार आहे. This is first condition, and second condition again, your root node contains less value, smallest value at left side and greatest value or equal to value at right side. Right side means what? Suppose my tree is 2, 4 and 5. Here root node is 2 but 4 is greater than 2, and here condition is at left side value should be smaller than root. So this is not binary search tree, right? This is a binary tree, this is a general tree, but this is not binary search tree because second condition false आहे. Okay, my next example is 3, 2, 5, 1, 4. Okay, now check for this. 3 has first rule is children capacity less than or equal to 2. 3 has 2 children, so condition is satisfied 2. Then second, this node contains 1 child, so condition is true. 0 child, condition is true. 0, condition true, and 1 child, condition is true. First condition is satisfied, so it is binary tree first. Then now check second condition.
root node left side 2 is less than 3 and 1 is less than again 2, right? Means what? 1 is less than 3 also, right? The all nodes are left side are less than root. देन परत इथे रूल अप्लाय करायचा 2 साठी पण 2 च्या लेफ्टला पण लेस पाहिजे, राईटला ग्रेटेस्ट चालेल. देन अगेन इकडे राईट साइडला 5 इज ग्रेटेस्ट, 4 इज greater than 3 but less than 5 because 5 is root for 4, right? Left side of 5 contains less value, so it is your binary search tree. Now come here, first question, state the type of tree. Here 10 at left side value is 20 and 20 is greater than 10, so it is not satisfied the rule of binary search tree because left side contains always less value than smallest value than root. So this is general tree and binary tree. So option number D is correct. This is general tree and binary tree. बघा कुणाचं करेक्ट आलेलं आहे आन्सर. जे काय तुमचे असेच मार्क्स जातील. ओके. अँड अगेन सेकंड क्लास टेस्ट डिफिकल्ट असेल तर त्याचा नीट स्टडी करा सगळ्यांनी. ओके. नाउ फर्स्ट क्वेश्चन, ड्रॉ बायनरी ट्री फॉर 20, 30, 10, 5, 8 and 45, 9. ओके. सो फर्स्ट सॉल्व करूया आपण बायनरी ट्री साठी. क्वेश्चन आहे ड्रॉ बायनरी ट्री. ओके. हियर आय यूज शॉर्ट फॉर्म that is BT for binary tree and values are given 20, 30, 10, 20, 30, 10, okay, 5, 8, 45, 9. 5, 8, 45, 9. Okay, binary tree and binary search tree. Suppose here same example मी binary tree आणि binary search tree साठी हेच घेतो, या दोघांसाठी, म्हणजे आपल्याला डिफरन्स समजेल. So first is here binary tree and second one is here binary search tree. Binary search tree. Okay. So rule is दोन्हीकडे सेम रूल. पहिला काय आहे सिमिलॅरिटी, की ट्री मधील नोडला 2 पेक्षा जास्त चिल्ड्रन नसावेत. म्हणजे 0 चाइल्ड चालतील, 1 चाइल्ड चालेल आणि 2 चिल्ड्रन चालतील. 2 पेक्षा जास्त चिल्ड्रन नसणारे कोणत्याही नोडला. येते लक्षात. आणि बायनरी सर्च ट्री मध्ये दुसरा रूल काय आहे, की लेफ्ट साइडला स्मॉल व्हॅल्यू पाहिजे रूट पेक्षा आणि राईट साइडला ग्रेटेस्ट व्हॅल्यू पाहिजे रूट पेक्षा. ओके. सो नाउ हियर सॉल्व करूया. तर दिलेल्या क्वेश्चन मध्ये जो पहिला डेटा असेल 20, दिस इज युअर रूट फॉर बायनरी ट्री अँड बायनरी सर्च ट्री ऑल्सो. सो 20 and 20 हियर. ओके. इट बिकम्स युअर रूट नोड 20 and 20. Now check for next data, that is 30. So here first आपण बायनरी ट्री सॉल्व करूया. बायनरी ट्रीचा रूल काय, सिंगल रूल, every node having maximum 2 children means 0, 1 and 2. So here I draw left side child and right side child for my root node. Then now put your 30 and go from left to right. डावीकडून उजवीकडे आपल्याला जायचंय, लेफ्ट टू राईट. ओके. सो लेफ्ट साइडला काय आहे, हा नोड आहे. सो पुट युअर 30 हियर and next value is 10, put your 10 is here. Okay. So now आता आपण 30 आणि 10 च्या लेवलला आलेलो आहोत. नाव अगेन 30 ला 2 नोड काढले, लेफ्ट आणि राईट.
10 ला दोन चिल्ड्रन काढलेले आहेत, लेफ्ट आणि राईट. नाव पुट युअर नेक्स्ट व्हॅल्यू फ्रॉम लेफ्ट टू राईट, लेफ्ट साइड कडून राईट साइड कडे. 5, so put your 5 is here. 8, put your 8 is here. 45, put your 45 is here, and 9, put your 9 is here. Okay, so this is your binary tree. Okay, this is your binary tree. Then now binary search tree. So first here I assign 20, that is first data value for my root node in binary search tree also. So now check for next 30. Check with 20, start from root. 30 is greater than 20 आणि ग्रेटर दॅन असेल तर राईट साइडला जायचंय. 20 च्या राईट साइडला सध्या व्हॅल्यूज नाहीयेत. राईट साइडला मी नोड ड्रॉ केला आणि 30 पुट केलेले आहेत. देन नाउ 10, start from root node. 10 and 20, compare 10 and 20. 10 is smaller than 20, so कुठे जायचंय, लेफ्ट साइडला. सो लेफ्ट साइडला नोड ड्रॉ केला, तिथे नोड नव्हता आणि 10 मी तिथे पुट केलेला आहे. So 10 is added. Then now next value is 5. Next value is 5. So compare all the data start from root node. So compare 5 with 20. 5 and 20 compare करा. 5 is less than or smaller than 20. So go to left side. Left side ला आल्यानंतर मला 10 मिळालेला आहे. मी आता 10 सोबत 5 compare करणार आहे. Compare 5 with 10. 5 is smaller than 10. So 10 च्या लेफ्ट साइडला यायचं स्मॉल असल्यामुळे आणि 5 इथे ऍड करायचं आहे. ओके, देन नाउ नेक्स्ट 8. Start from, always start from root node, right? Always start from root node. So my next value is 5. 5 is completed. 8. Compare 8 with 20. 8 and 20, 8 is smaller, so go to left side. मी 10 कडे आलो. Compare 8 and 10. 8 is smaller than 10. Then go to left side. 10 च्या लेफ्ट साइडला आलो. 8 इथे compare करायचा. 8 and 5. Now 8 is greater than 5 आणि ग्रेटर असेल तर त्याच्या राईट साइडला, म्हणजे 5 च्या राईट साइडला मी नोड ऍड करणार आहे 8. So now 8 is added here. Okay. So 8 is completed. Now next data is 45. So start from 20. Compare 45 with 20. 45 is greater than 20. So कुठे जायचंय, राईट साइडला जायचंय, राईट. Then 30. Compare 45 with 30. 45 with 30. 45 is again greater than 30. So 30 च्या राईट साइडला नोड ड्रॉ करायचा आणि 45 तिथे ऍड करायचे. 45 is added. Then now next is 9. So start from your root node. Start from your root node. 9. So compare 20 and 9. 9 is smaller than 20, right? 9 is smaller than 20, so go to left side. Left side ला आलो मी 20 च्या. 10. Again compare 9 with 10. 9 कसा आहे, अगेन स्मॉल आहे आणि स्मॉल असेल तर लेफ्ट साइडला यायचंय. 5 कडे आलो मी. 9 5 सोबत कम्पेअर करा. 9 इज ग्रेटर दॅन 5. मग कुठे जायचंय, ग्रेटर असेल तर राईट साइडला आलो. आता इथे 8 आहे. 8 सोबत 9 कम्पेअर करणार आहे मी. 8 and 9. 9 is greater than 8, right? So greater असेल तर राईट साइडला नोड ऍड केलाय आणि 9 is added here. Okay, so this is your answer of binary tree and binary search tree. Okay, binary tree and binary search tree. Okay, सर्वांना समजलंय का एक्झाम्पल? ओके,
Okay, now next example. Next data 10, 5, 30, 35, 15, 25. ते आपण जास्त घेऊया. 10, 5, 35, 25, 9, 100, 2 and 7, and here again 15. Okay, now draw binary tree and binary search tree for given data. Binary tree and binary search tree. So here binary tree. In binary search tree there is one additional rule only, that is root at left side values are less than root and at right side values are greater than root. This is additional rule for binary search tree. First rule is applicable for both binary tree and binary search tree, that is maximum number of children is always 2. Means minimum 0, 1 आणि 2 पर्यंत चालते. 3 children नसणार आहेत. Okay, now draw binary tree and binary search tree for given data. ओके, आन्सर कोण सांगणार आहे? पियुष ठवाळ सांगणार आहे आन्सर. आवाज येतो ना पियुष? हॅलो, ओके, आन्सर मला व्हॉट्सअप करायचंय ड्रॉ करून. बायनरी ट्री ड्रॉ करा फास्ट. मी आन्सर सेंड करायचं मला. पियुष ठवाळ, देन प्रथमेश सोंदूर, देन नेक्स्ट वन इज अनिकेत मस्के, आशिष साबळे, आयन पठाण. हा, आन्सर तयार झालं का पियुष बायनरी ट्रीचं? हा, माईक ऑन कर, माईक. बरं, मला व्हॉट्सअप करा आन्सर. जिथे नॉईज नसेल कुणाकडे, कोण सांगते आन्सर? वैष्णवी फडतरे आन्सर सांगणार आहेस बायनरी ट्री? येस सर. हा, मला आन्सर सांगा. फर्स्ट स्टार्ट फ्रॉम रूट नोड. व्हॅल्यू ऑफ रूट नोड इज 10. okay 10. So here I draw my root node, that is 10. Now next पुढे काय करायचंय? लेफ्ट साइड इज 5. लेफ्ट साइड आणि राईट साइडला 2 नोड ड्रॉ केले. लेफ्ट साइडला काय? 5 आणि राईट साइडला 5. 35. कारण आपण लेफ्ट टू राईट जायचं. पहिल्यांदा हा नोड मिळाला 5, त्यामध्ये व्हॅल्यू लिहिली आणि नंतरच्या नोड मध्ये व्हॅल्यू लिहिली. पुढे काय करायचं आता? 5 2 नोड्स 5 ला. 5 having 2 nodes left and right. So now left contains
Left contains 25. 25, right, and right contains Nine. 9. Then next step. 35, 2 nodes. Okay, here I draw two nodes, two children for 35. Now tell me data. 100 on left side. 100 left side and at right side 2. 2. Okay. Then next step 25, 2 nodes. 25, draw two nodes for 25. What about 902? No Nine. need because data is ends, right? Only two values are remaining. So here I only draw two nodes. If further values असतील तर 9 पासून परत दोन नोड 100 पासून दोन आणि 2 पासून दोन. So tell me data for left and right side. On the left side, 5, 7 and right 15. Okay, right 15. Okay. Okay, answer is correct. Okay, mic off करा. Okay, answer is correct. Now binary search tree. आपल्याला binary search tree draw करायचं आहे. ओके, नेक्स्ट बायनरी सर्च ट्री. आन्सर सांगणारे कोण? प्रीती राठोड. प्रीती राठोड. Yes, sir. हा, आन्सर सांगायचंय फॉर बायनरी सर्च ट्री. सर व्हॉट्सअपला मेसेज करू का? इथे खूप आवाज आहे दुसऱ्यांचं बाकीचं. हा, ओके, व्हॉट्सअप करा मला आन्सर. ठीक आहे ओके, सर. कोण सांगतंय? सौरभ पोटे सांगतो का आन्सर बायनरी सर्च ट्री? हॅलो. ओके, व्हॉट्सअपला सेंड केलंय का? ओके, मी चेक करतो. So what's in binary search tree? 10, 5, 2, 9. Okay, answer is correct. Okay, answer कोण सांगते माइक ऑन करून जिथे नॉइज नसेल? Yes, sir. हा, ओके, आन्सर सांगा. 10 is the node, root node. Okay, 10 is my root node. Then now Yes. next. Then left side of the 10 is the 5 value. Okay, because 5 is smaller, and right side. Yes. Right side is the 35 because it is greater. Greater. Okay, 35. Yes. Then next. Yeah. And then compare with the 10, 25. So it comes Okay. to the right side. Then 35 is greater than 25. So left side of the 35. Okay, 25 is added here, right? Yes. And then 9 next Okay, value now is next 9. 9. Then 9 is the Okay. lesser value than 10. Then goes to left. Then 5 is the Left. lesser value than 9. Then 9 is goes to Go to right side of the 5. right. Okay, 9 is added Yes. here. Then Then now next next is value. 100. Yes. Then compare with the 10, but it is greater than 10, so it goes to right. Then Right. it compares with the 35, and then it goes to right again. Okay, so 35 Yes. having 100 at right side. Yes, and next value is 2, so compare with the 10, it is lesser than 10, so it goes to left, which is 5 Okay. node. Then 5 is also greater than 2, so it goes to left of the 5 node. The 2 is added here, right? Yes. Then next Then value now is next is 7. 7. Then compare with the 10, so 10 is greater than 7, so it goes to left. Left. Yeah, then 7 is the greater than 5, so it goes to right. Right. Yeah, 9. then 9 is greater than, so it goes to left of the 9 node. Okay, 7 is added. Yeah, Then now and next 15. 15,
it compares to the 10, so it is greater than 10, so it goes to right side of the 10 node. Right side. Okay. Then Yeah, 35. yeah, 35 is the greater, so we have to go to the left side of the 35. Left side. Okay. Uh, Now compared with 25. yeah, then it goes to left, obviously. Okay, because it is less than Yes. 25. Okay, this answer is correct again for binary search tree. काय रॉंग आहे का कुणाला वाटतंय यामध्ये? Okay, this is binary search tree for following data, given data, and this one is binary tree for given data. Okay, सर्वांना समजलंय? ठीक आहे, याचं अजून एक एक्झाम्पल